Kouma zot trouve, nou pa bizin al lwin pou konpran ki tou sa bann madam ki dan lasal, ki akote nou, ki par deryer nou, se bann madam ki dan enn problem extraordiner e ki zot pe gagn, sertin parmi zot, lapey 1500 roupi, 2000, 2200, e ena enn ti group, 326, ki gagn lapey 8500 roupi. Seki vreman tris dan tousala, se ki bann dimoun ki o plase, ki dan legouvernman, ki bann ekonomis e tou, zot les antann dan bann emision radio ki zot fer, oubien dan bann lartik lor zournal ki ena, pou fer krwar ki sa bann kategori dimoun la pa existe. Zot dir, vre, i existe sa, bann dimoun gagn 1500 roupi par mwa, se enn foste. Parski pou zot, li inposib. Li vre. Nou ti panse ki enn dimoun gagn 1500 roupi kom enn lapey par mwa, li enn zafer inposib, me larealite devan tou bann zournalis ki la zordi. Ou kapav al demann sa bann madam la, zot inn temwagne, bann temwagnaz ki finn fer de part et d'autre, ki sa fe la, an 2017, dan nou pei, i existe. Bann dimoun pe gagn bann lapey de mizer, e sa bann dimoun la, kifer zot fer travay la, parski, e dan zot landrwa, parski bann dimoun ki dan lasal la, zot sorti inpe partou dan Moris, dan tou kwin Moris, bien, bien lwin, zot sorti, zot inn vini. E boukou parmi ladan ki dan landrwa ki zot reste, pena travay. E donk, zot bizin al fer sa travay la, e li enn travay nob. Kifer li enn travay nob? Parski netway twalet enn lekol, oubien netway lakour enn lekol, si zot pa fer sa travay la, nou zanfan ki viv dan bann salte, nou zanfan kapav blese, kapav glise, kapav tonbe. Donk, si pena zot ki fer sa travay de baz la, nou bann zanfan pa ti pou seki zot pe vini, seki zot pe devini zordi. Donk, eski li pa enn travay nob osi, ki kan ou dan enn sindika, ou sindika lager pou lazistis? Parski nou pa kapav kontigne les bann dimoun res dan sa mizer nwar la, pandan ki nou kone ki le Premie Minis, savedir Pravind Jugnauth, finn dir ki so bi premie, se eliminn lapovrete. Kouma li kapav dir li pou eliminn lapovrete tout an gardan plis de 600 madam avek bann saler de mizer? E sa, se enn fason pou nou eliminn lapovrete. Donk, zordi pou nou devan lapres, nou pe interpel tou bann Morisien dan sa pei la, ki zot bizin donn nou enn koudme, parski nou fer tou kalite zefor ki nou kapav fer, e ki zordi nou pe bizin al pran bann aksion drastik. Apartir, sa fer apepre 2 semenn ki nou anons enn lagrev de lafin, me nou pa'nn res lebra krwaze, ena enn seri kiksoz ki nou finn fer e ki nou pou kontigne fer ziska ki nou pou ariv nou dat lagrev, pou ki nou kapav amenn sa revandikasion la a bon por. Nou res zis 2 mwa pou nou kapav pran enn desizion, pou ki bann la pou deside si pa nou pou al dan sa lagrev la ou pa. Parski tou dan zot lame, tou dan lame Premie Minis, tou dan lame Minis de Finans ki enn sel dimoun, tou dan lame Minis Travay e tou dan lame Minis Ledikasion. Li bon ki zot kone ki nou'nn ekrir trwa minis konserne, Minis Finans e Premie Minis, Minis Ledikasion ek Minis di Travay. Nou finn gagn enn repons avek Minis Travay pou dir nou ki li an mision e ki de ki li arive, lalet avek mwa, de ki li arive, ki li rant o pei, li pou donn nou enn rankont. Donk, tou sa bann madam la, taler la, mo pa ti ena linformasion la, apre mo pe rapel enn dimoun inn dir mwa sa. Donk, linformasion la, li la, se ki omwin enn minis inn reazir, li finn dir ki li pou vinn, li pou zwenn nou de ki li retourne. Se Minis di Travay. Donk, nou gard enn ti lespwar par rapor a sa, parski kisannla ki kapav regle problem dimoun, se sirtou enn Minis Travay ki la, ki sipoze protez travayer, e non pa al alankont travayer e protez patron. E dan sa ka la, li pe protez legouvernman, parski se legouvernman, malerezman, ki pe fer sa bann aksion ki pa korek, ki pe fer linzistis kont bann travayer. Donk, sa trwa minis la, nou'nn ekrir, nou'nn gagn repons pou enn. Nou'nn ekrir osi laminisipalite de Port-Louis pou nou demann li permision pou nou servi zardin de lakonpagni pou nou fer nou lagrev de lafin. E efektivman, nou finn gagn repons ki li'nn donn nou permision pou al delavan. Nou'nn gagn nou let pou nou kapav servi le ti zardin pou nou fer nou lagrev de lafin. Donk, tou inn fini met an plas, nou res zis pou rant dan lagrev la, e nou swete ki nou pa bizin rant dan lagrev, parski se enn gouvernman ki apel gouvernman lepep. Pa bliye ki mo pe dir, enn gouvernman lepep, li sipoze get so pep e li sipoze get so soufrans e alez so soufrans. Donk, sir sa, mo pou les laparol a kamarad Reaz pou li dir zot enn tipe plis lor la. Mersi, kamarad Jane. E li ti bon fer resortir. Bon, nou pe dir zordi, gouvernman responsab, ki sa bann dimoun la pe gagn 1500 roupi, parski pou la bonn e pli sinp rezon, se ki bann dimoun la netway lekol piblik. Lekol primer, lekol segonder, se larzan ki sorti depi dan lakes de Leta ki donn sou kontrakter pou pey zot 1500 roupi. Me nou ti anvi fer resortir enn soz kanmem. Onetman, la CTSP, nou ti gagn enn lier despwar avek gouvernman Lalians Lepep. Lansien rezim finn menn nou an bato, okenn sign pa ti ena. 2015, kouma nouvo rezim inn pran, CTSP finn zwenn minis finans, sis minis ti vinn lor televizion pou dir ki li inimin sa kan pey dimoun 8500 roupi. E 300 madam, zot inn gagn zot 8500 roupi, e nou ti panse, nou tou ti krwar, fou de zwa, ki 629 madam, zot kes pou al regle. Me ena bann prosedir, enn minis, li bizin kanmem gagn laval sertenn institision, e se rezon ki fer nou pe bizin al dan lagrev. Le State Law Office, sou konsey d'enn kabine, ki nou tann dir posibleman ena konfli dintere avek serten kontrakter, le State Law Office donn enn ruling ki kan enn dimoun travay 1 er-d-tan gramatin, 1 er-d-tan midi, 1 er-d-tan tanto, apel sa part-time work. E se sa ki'nn frenn tou demars. Nou pa tann gouvernman koz sa, pa tann koz li dan bidze, pa tann nanye. E sa li grav. Pou trwa rezon, mo ti anvi evoke ki nou pa dakor ek ruling State Law Office. Sa fer omwin 15 an de sela ki ti pe revwar le Distributive Remuneration Order devan le NLRB, e bann patron bann gran sipermarse ti vinn de lavan avek le fame split hours. Zot ti pe dir, get sa, nou ena enn tan mor ant 1 er a 4 er, 4 er edmi, pena klian sa. Donk pou nou, nou pou pran dimoun gramatin, nou fer zot al zot lakaz 1 er, epi zot revini 4 er. Sa ti rezete an blok par NLRB, le gouvernman d'alor, pou dir ki dan le drwa di travay, pena split hours. Si nou introdwir sa, nou pou sirexplwat bann madam. Sete le mo zis ki ti servi pou enn sinp rezon, kan madam la rant dan so lakaz, li sorti 1 er, li rant kot li 2 er, li pa al repoze. Li ale, li al kwi manze, li al okip lakaz. E 4 er li repran travay. Finalman, enn madam ti pou travay 15 er-d-tan par zour, zame ti pou gagn repo. Vinn a 2015, zisteman, kan nou amenn le pwin devan Vishnu Lutchmeenaraidoo, le minis di travay e so PS e so Director of Labour donn enn let pou dir ki la CTSP ena rezon, dan nou drwa, pena split hours. Kontigne avek le National Wage Consultative Council. Kan lalwa prezante dan parlman kom enn bill, ti ena sa eleman pou peye par er. E la CTSP, nou fer bann aksion, nou fer enn lobi pou ki le gouvernman konpran, si li les li tel kel, be le split hours pou rantre. Ou pey li 1 er-d-tan gramatin, 1 er-d-tan tanto, li pou rantre. E se la kot amenn enn amannman dan le National Wage Consultative Council pou dir, pou pey per hour, me dapre nou lalwa. Li ve dir ki dan nou lalwa, pena split hours. Kouma State Law Office azordi kapav vinn dir ki sa bann madam ki pe gagn 1500 roupi la, be li normal, parski zot travay 3 er-d-tan, se 3 er-d-tan de part-time work. Sa se inkonpreansib. Se poukwa ou trouve zordi, mo kapav dir ou li, nou gagn bann diskision avek plizier minis, zot napa dakor ek sa ruling State Law Office la. E se poukwa personn pa pe pronons zot lor la. Parski si tel leka li vre, li pou dir pou ena enn revolision dan pei la. Ena anplwayer pou dir so travayer, midi al lakaz. Abe ou repran 2 er. Ler manze, mo pa bizin garanti ou 8 er tan saler, mwa. Donk sa li grav. E se rezon ki fer nou pe bizin al dan lagrev de lafin, parski nou pa kapav regle problem la dan enn fason legal. Nou ti kapav met enn kes kont bann anplwayer pou dir ena enn RO pou cleaning enterprise, kot saler koumanse 8500, 8600, ou pa kapav pey mwins. Nou pa kapav fer sa. Se poukwa le minister di Travay pa pe kapav prosid avek enn kes akoz ruling State Law Office. Donk nou pena swa, nou pe oblize rant dan lagrev de lafin pou ki lepep dimann ki bizin enn desizion politik. E ot soz, sa se enn eleman ki nou tann li, ki nou konsidere nou, li pa zistifie. Dan le koulwar de lotel gouvernman, li paret ki ena enn group ki dir, wi, sa bann pos la, nou bizin pas li sou enn, nou kre enn kor paraetatik pou netway lekol. Selman lerla, sa bann madam la, zot bizin refer zot aplikasion. E de facto ladan, 70% madam pou exkli, parski zot lao 45 an. Sa li napa posib, parski finn ena bann ka dan lepase, kamarad Jane ti avek bann cleaner pou preschool, e tou bann dimoun finn vinn sou PRB. Mem afer finn ena pou Mauritius Sports Council. Tou dimoun inn vinn sou PRB. Inn fer enn derogasion pou sa group la, parski ti bizin rann zot zistis. Dernieman, mem afer inn arive pou Tourism Authority. Finn ariv mem zafer pou SMEDA. Savedir kan pran dimoun la dan enn espes rezim pa tro kone kote, avoy li sou PRB dan enn kor paraetatik, pou se group de personn, zot pa bizin refer aplikasion. E sa se lapel ki nou pe fer o gouvernman. Mo reiter mo zwenn ar kamarad Jane pou dir nou pa interese pou fer lagrev de lafin. Nou pa anvi met lavi dimoun an danze. Nou pe fer enn apel o gouvernman, zot inn koumans par enn bonn zes an 2015, zot inn donn enn lespwar a 629 madam, terminn seki zot inn koumanse dan lanobles sitwayenn. Fode ki bann sitwayen rekonet, lansien rezim pa'nn fer nanye, inn diskite pandan 10 an, zot omwin zot finn ena lekouraz pou fer li, fer li. Ou sinon nou pa pou ena swa. Se ne pa enn menas, me se enn apel ki nou pe fer. Dayer, le minis de Finans e Premie Minis, nou ti zwenn li. Lakestion ki li ti poz le sekreter finansie, pa ankor regle, sa bann madam 1500 roupi la, problem la pa ankor regle. Abe, mo krwar zordi li sifizaman koni ki problem la pa ankor regle, e se li ki kapav regle problem la. Mersi. Kestion? Se bann kamarad lapres ena kestion. Se le 28 out, ki enn lindi, a 4 er de lapremidi, ki nou pou koumans li. Malerezman, si bizin koumanse. Mo pou les petet bann madam la dir li, me mo ti anvi fer enn presizion. Ena osi bann madam ki'nn gagn 8500 roupi ki la zordi, me se bann madam ki'nn zele kot zot ete. Setadir zot pa gagn okenn konpansasion saler, zot pa gagn payslip, zot napa gagn kontra travay, pa pe kontribie dan okenn fon pansion pou zot, ena dimoun alavey ki bizin al pran retret. Petet mo ti anvi, enn bann madam ki fer lagrev, zot kapav dir zot kondision, e Nou rantre 7 er edmi, nou travay. Nou rantre 7 er edmi, nou travay. Pa fini 9h30, li dir nou fini 9h30, pa fini, parski nou bizin lave, souye partou, devid tou poubel, ena boukou pie, partou bizin balie. Lerla, fini fer 10h, 11h, be kan nou pou al lakaz? Apre nou res lwin, re marse ale, re pey transpor vini, nou asiz laba mem. Enn ti moman, netwaye tou, fini 2h. Wi, ziska 5 zour, wi. Ena fwa fini avek ziska 5h, kan koumans pie bananie koumans tonbe. Travay, travay, travay pa fini. Li pe dir ou, li donn ou 1er tan, me travay la pa fini pou enn, nou ti a de, me inn aret enn, parski enn sel dimoun fer tou travay. Tou travay lakour, responsab andeor, enn sel dimoun. Ziska nou piose, nou piose, nou tay fler, nou lav lakour partou, anba lavarang, la konze, nou bizin fer. Ah, toulezour nou pe ale kat mem konze. Toulezour nou bizin ale. Toulezour nou ale. Ladan nou lekol ena pizon, toulezour nou bizin lav kaka pizon. Nou pena legan, nou pa gagn solision. Non, nou pa gagn okenn materio. Dan lapli, si nou pa balie, bann la dir, li dezord, bananie inn tonbe. Nou pena pardesi, nou pena bot, nou bizin mouye, netwaye. Enn par enn koze, silvouple. Nou ti anvi kanmem, azordi, fer enn deklarasion a lapres. Le 10 personn ki pou ansam avek mwa pou fer lagrev de lafin, pandan ki zot pe fer lagrev de lafin, zot napa pou les lekol sal. Pou ena enn manm zot fami, volonterman, ki pou al netwaye dan zot plas. E nou espere ki okenn met lekol napa fer represion lor sa bann dimoun ki pou vini volonter la. Nou pa pe dimann kas nanye, zot pou pran dispozision parski zanfan bizin res dan propte. Donk, se enn apel, anmemtan enn mizangard a sertin met lekol ki pou profit lokazion pou azir represion lor sa bann dimoun ki pou vini volonter la. Me sa va pou bann paran pa pran enn tipe ankoler, sorry, bann madam, bann paran pou touzour dir, me sa dimoun la pa ti travay sa. Toulezour enn dimoun pou vini, sa pa, bann paran pa pran enpe trouble par tou sa, sa. Mo kapav dir ou, de santenn de paran pa fini pran kontak avek nou. Mem bann profeser, mem bann met lekol, zot solider ek sa bann la. Petet kamarad Yen kapav elabor lor la. Non, non, setadir ki mo pe siport seki Reaz pe dir, ena mem met lekol, mo konn enn dan Flacq, enn dan Saint-Pierre ki'nn telefone, ki'nn dir kareman, "Madam Ragoo, kouma ou kapav les bann zafer koumsa arive?" Se enn soufrans kan nou get sa bann dimoun la, e tarde pou vers kas, mem atraver PTA e tou. Tarde pou vers larzan, ena dimoun, zot inn tande taler la, ki pa ankor gagn lapey, inn gagn 2 mwa. Ena inn deza gagn sek san provizion, parski bann ki peye lor 1500 roupi, ena boukou ki gagn bann sek depi New Cleaning oubien, ha, kan zot al labank, pena kas lor kont la. Donk, tou sa bann ka la ena. E si sa bann madam la, ena Minister di Travay pou port de lapey sa? Depi avril 2016. Inspekter mem ti vinn get nou. Inspekter mem ti vinn get nou dan lekol, inn pran nou bann lanket, inn gagn 2 mwa de sela. Inn pran nou lanket, me ziska ler nou pankor trouv nanye ki'nn arive. Ti dir pou regle sa, pou fer nou kone, mem lor nou lapey, mem nou kondision travay, inspekter travay ti vinn get nou, inn gagn 2 mwa. Me ziska ler nou pankor gagn okenn repons la, nou pe atann. E la, ki zot atann de bann lotorite pou ki zot deklin sa opsion lagrev de lafin? Enn zafer sinp, dabor, seki apel nou pou antam enn bann diskision, pran sa bann dimoun la, pey zot dapre lalwa. Nou pa pe dir fer zot vinn bann fonksioner, me kapav kre enn kor paraetatik pou netwayaz. Kouma inn fer sa pou Minister de Spor? Zordi, Mauritius Sports Council, li anplway petet 200 dimoun pou fer maintenance ek netway bann konplex sportif. Tourism Authority, ki osi inn vinn anplwaye, inn afilie ek CTSP, ena 2 mwa de sela, inn pran zot tou, inn fer zot vinn enn kor paraetatik, e zot gagn zot lapey dapre PRB, zot netway, zot anbelir Moris, parski le gouvernman vinn avek proze Clean Up Mauritius. Seki sok nou, seki dan le bidze, finn earmark de santenn de milion de roupi pou anbelisman bann lekol, pou refer bann striktir saniter pou lezanfan. Tre bien, nou bien kontan. Me le striktir, li pa res prop par li, bizin dimoun pou netway sa. Sa ti bout la, nou pa'nn tande. Nou espere, ena 629 madam, se enn sign ki ou avoye, parski sa zanfan la santi li bien trete, okenn paran pa'nn fer okenn konplint ki lekol sal, se bann madam ki pe dedie zot lavi pou gard propte, e mo krwar nou devwar zot sa. Ok, mersi. Scents are proven to evoke powerful memories and sell products. Hotels, theme parks, and retailers, including Disney, Weston, and Abercrombie, have been successfully scenting for years. Our clients are enhancing customer satisfaction and sales with the incorporation of scent. We offer scent diffusion systems for any budget, large or small. Our systems are environmentally friendly and easy to use. Inclusion of scent is perfect for corporate and private events, retail and marketing promotions, and authentic special effects. Hotels, clinics, and malls are beginning to realize the value. Sales increases of 35% and more are being experienced when branding are integrated with multi-sensory effects, including music, video, lighting, and scents. And it's possible to scent spaces of all types and sizes. From point of purchase displays to parties to clubs, hotel lobbies and ballrooms, even theaters, arenas, and outdoor stadiums. Our Scentimatography team includes a team of master perfumers, creative scent marketers, and expert technicians with years of experience in the industry. Our variety of scents is limited only by your imagination.